warahmatullahi wabarakatuh sahabatku. Alhamdulillah kita masih diberi kesehatan, masih diberi panjang umur sahabatku. Ini kita pulang berdua sama Bu Iswanto, ini lagi pembuatan pengasapan sahabatku. Kita lagi siap-siap. Alhamdulillah kita menemukan satu sarang super jumbo sahabatku. Alhamdulillah. Kita lihat sarangnya sahabatku. Oke sahabatku, dimanapun berada, semoga sahabat-sahabat sehat selalu, panjang umur, tidak kurang satu apapun, dan pastinya banyak rezekinya. Ini kalau kami super benar sahabat besarnya. Alhamdulillah. Ya, emang rezeki nggak kemana sahabat. Nah itu sarangnya. Subhanallah. Di pohon petai sahabatku. Oke lah, nanti kita lihat keseruannya pas mainin sahabatku. Kita siap-siap dulu. Oke sahabatku, kita lanjut. Itu pawang kita udah mulai naik. Ini pohonnya sahabatku, dan ini lebahnya sahabatku. Subhanallah, super jumbo sahabatku. Alhamdulillah, mudah-mudahan banyak rezekinya. Raksasa ini. Pawangnya udah mulai naik. Pelan-pelan mas. Kita di pengasapan berlebihan oleh sahabat. Mudah-mudahan banyak rezeki sahabat. Subhanallah, super jumbo. Mantap mas. Hai. Mantap. Muat nggak mas plastiknya mas? Muat. Oke. Ini proses pemanjatan. Pawangnya udah mulai naik. Ini proses pengasapan sahabat gue. Super jumbo. Subhanallah. Bersih ana tak ya. Jumbo tok. Dian tok. Upete belah kono ya. Wis enggak usah kono, enggak usah. Main oneh. Tok. Menek terus. Tantol sih belah kono ya. Munggah dhisik kowe. Enggak apa-apa lho tok. Wah, subhanallah, pantang matinya. Wah, anjing bener. Nyapa tok? Terus si ana kuwi Bupati.
Bapati. Kilo Bapati. Rezeki kaki ini loh. Oyot. Sip. Wah, super. Kaki ini madu ya. Proses pemotongan seperti ini. Dilurus nih tok motongnya. Motongnya omahe lho dilurus nih. Wis resik ngisore. Kene madu kabeh Mbok Iris. Iya. Omahe. Orang ngono kuwi. Sip. Oke. Bersihin bawah aja, Mas. Super, sarang super jumbo sahabatku. Sayang bipolinya tebal. Ora pas. Suwek plastik. Terus. Pesumi ceblokne angel. Alhamdulillah sahabatku. Oke sahabatku, kita setempanan sehari itu kita tinggal. Belbannya tidak punah. Kita turun terus sahabatku. Ya. Kita turun dulu. Lebahnya agresif nih. Kita udah turun. Sayang agak telat sahabatku. Sarang jumbo telat ini karena udah musim penghujan. Dan hasilnya sahabatku adalah kalau ini 1 kiloan. Oh iyalah, alhamdulillah. Ini agak telat sahabatku. Kalau nggak telat ini jumbo ini. Oke sahabatku, selalu dukung channel kami dengan cara like, comment, share, dan subscribe sahabatku. Bagi yang menemukan minta doa dan dukungannya. Oke sahabatku, saya Eri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.